Juju aro patturu turu bekkunore. Adamo nangani Baisora aro Soroibak. Post office aro police station Ramnathpur, district Hailakandi, Assam rajyot. Ei digan adamor ama Chakma bab-bei ma-bonune 2018 hoite sorkar loi sidi lega legi gotton welfare scheme pebatte sroddheyo Priyopal Bhanter upodese. 2018 salot Baisora adamot electricity aro water supply peyon. Ar ikkunu Soroibak adammegune electricity pebatte jadon. Electricity department-e electricity pole already boyegoi ba bolloi. Ei poidene Chandra Kumar Chakma hi hoye sajok salen. Ju ju, mo nangan ole Chandra Kumar Chakma, Baisorattun mui, post office ole Ramnathpur, thana olode Ramnathpur, district Hailakandi. Te ecche ibeni je degotte sini agedi amar Baisorat Bhante through de, Priyopal Bhante through de hi nang hoide ami sidi lega legi gocchi. Te sini hi nang hoide ikko hamor, te poille 2018-ot hi nang hoide Baisorat oye. Te Baisorat oye hi nang hoide Sorobakkan ama Sorobak Changmagunor bagi roye. Te sini amar Priyopal Bhantere hoi ai sidi lega legi guri gurai. Te ikkunu bortomane ei malani ikko pele dun de ai ibeni dega. Te hi nang hoide se paribattun ei malani ekkan ikkunu hi nang hoide Sorobakkan ikko ham solibo amar. Te bortomane di din olo amar hi nang hoide ham solette. Te ei je ei sector-an ami hi nang hoide ikkunu ham gurir. Te iyeni bekkani olode amar hi nang hoide bekkani hamani otte olode amar Priyopal Bhante darai otte ibeni. Te amare hi nang hoide sidi legide ami, sidi eni ami, sini ami signature mari murai ami sini bekkani pade. Te ittur honne ju ju guri. Te ami ikku sei salen Bhaggodon Chakma hi hor. Te to nangan ekka hobe ni? Mo nangan ole Bhaggodon Chakma. Ama adamano nangan ole Baisora. Tarpore ei je 2018-ot je ami sidi lega legi gocchi. Te current-anotte, eta hona je ama Baisora adamot mane current oye, ekka aro next mane ei Soroibagot current jebakke ei je current-o hudu gocchon, igun hocche lama or, aro ek dagi mane indi nejeyon. Ei se mane sorkar, Priyopal Bhante dicche, ar sohojogita ham, mane, ham gurinei mane amar sujog subida docche. Ar besi lamba guriyo no hom mui. Iyen olode current-o hudigun lamadonne ai. Ecche ecchonne, iyen olode Sorobakkanotte ami. Ama Baisoragan do oi jiyegoi. Ekkuno Sorobakkan bagi roye. Te ekkuno lega legi gurinei last Bhante bekkani, hi nang hoide, Priyopal Bhante bekkani legi di, legi dinei ami sidi potro di dai. Te ekkuno hi nang hoide ekku current-o hudigun pele dedon nidi ai. Te bortomane di hi nang hoide ser gari ecchon, ser garittun di gari boi purelongoi. Aro ekku bortomane di gari ecche ecchon, sigun ekku lamadon de ai. Ei turone guri.